Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tib si. Uas nyob los rau ob peb hmo no zoo nkaus li lub ntuj los kaj hloov pauv zuj zus lawm, ua rau tej me tub me nyuam mas no kawg kiag nkaus li. Tiam sis vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav kho tsho tuab los yog ris tuab rau tej me tub me nyuam, los kho khau loos tis zoo zoo rau tej me tub me nyuam rau, txhawm rau hais tias kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg los rau yus yim neej, thiab txhob nrhiav kev nyuaj siab rau yus yim neej. Los yog txog nyas lub tsiab peb caug los txog lawm thiab sawv daws mus dhia daj dhia luag los yuav tsum ua ntsiag twb to rau hauv vaj hauv tsev los yog hauv yus zej yus zos, txhawm rau cov yus ntseeg siab thiaj tsis tau txais tus kab mob los ntawm tus kab mob uas kis toj kis pes. Ua li no kuv phooj ywg Kaus Lim los yog Txawj Ntev Lis yuav los qhia lub tswv yim khwv nyiaj rau peb cov uas tub liaj tub teb los yog tub ntsoj tub ntsuag txom txom nyem li, xav xav kom muaj nyiaj los tsis muaj nyiaj li, es tsis muaj lub laj lim tswv yim mus nrhiav nyiaj. Tiam sis mas kuv phooj ywg Kaus Lim los yog Txawj Ntev Lis no mas kuv nyob rau teb chaws Nplog no. Tab sis nej kuj sau sau ib co qhov comment hais tias kom qhia qhov khaws nyiaj lawm, tiam sis mas thov pab qhia lub tswv yim khwv nyiaj. Yog tus hais li no lawm no mas lub tswv yim yeej tsis ntau pes tsawg. Tub lag tub luam tub txawj tub ntse, cov yuav ntse tshaj peb thiab txawj ntse tshaj peb nws yeej muaj coob muaj ntau. Tiam sis mas leej twg tseem qhia zoo los kuv qhia raws li kuv tug. Piv li hais tias peb nyob Nplog teb no, kuv tsis tau mus hais rau cov nyob Nyab Laj teb los yog nyob rau sab Amelikas los yog tim Thaib teb. Cov ntawd no ces yog leej twg ho kom hais tias muab lub tswv yim no los sau ntaub sau ntawv rau hauv qab, es hais tias xav tau lub tswv yim khwv nyiaj, tab sis mas yuav tsum sau hais tias kuv nyob rau lub teb chaws twg, mas kuv thiaj pom qab hais tias qhia rau koj hais tias kom siv uas raws li lub teb chaws ntawd mas koj thiaj li muaj nyiaj ceev los yog koj thiaj li tau txais txoj kev ntawm lub tswv yim khwv nyiaj. Mas koj nyob rau lub teb chaws twg mas koj yuav tsum tau hais tias, u, xav tau lub tswv yim khwv nyiaj no thiab tab sis tswv yim zoo tsis heev xav tau no los koj yuav tsum sau ntaub sau ntawv tias kuv nyob rau lub teb chaws no na, mas kuv thiaj li paub tham los yog paub qhia. Tsis tas li ntawd, kuv yuav muab coj los qhia rau peb cov teb chaws Nplog, vim hais tias peb teb chaws Nplog no mas yeej tseem yog txom nyem los yog cov tub liaj tub teb ntau dua, cov txawj cov ntse cov ua nom ua tswv. Tiam sis mas pes tsawg xyoo, tau 10 lub xyoo 20 lub xyoo yuav poj niam twb laus tas ib me nrab neej. Lub me khaub tsheb xwb los twb tsis tau muaj nrog luag cav. Lub niag tsheb ob lub log lub me mos taus xwb los twb yuav luag tsis tau lub zoo tsav thiab. Mus liaj mus teb tseem nplawm ko taw xwb. Khwv nyiaj khaws tsis tau ib pob nyiaj li thiab ntag. Tsis muaj lub laj lim tswv yim khwv nyiaj, khwv hauv daim liaj daim teb xwb. Yog hais tias koj ho xav hais tias kom koj laj dav peb lub xyoos xwb, es kom koj hla ib rooj los yog npaum li hais tias koj kawm ntawv nce ib qib los yog ua nom ua tswv koj nce ib xab. Ces qhov no ces kuv tsuas hais xab phob los rau cov tub txom nyem, txawm yog cov ua laj ua kam los muaj nyiaj hlub nyiaj hli los lawv yeej ua tau ib yam nkaus, tiam sis mas yog tej poj niam tub se nquag. Peb ua tib neeg nyob, ib txhia peb hais tias muaj cov neeg nyob sab ub, peb cov no los yeej muaj ib txhia neeg nyob sab ub, es lawv hais tias teb chaws tim peb no zoo ua noj ua haus tag npaum li no, hav zoov mas ntsuab xwb xiab xwb, thiab tej vaj tej tse los tej nom tej tswv twb sau se tsis kim li teb chaws tid, ua li cas tsuas pom hu mus taij nyiaj nkaus nkaus xwb es yeej tsis muaj ib qho nyiaj li los yog ua li cas. Tiam sis peb cov nyob rau teb chaws Nplog no ces vim yog qhov peb tsis muaj no ces pim peb uas tseem nyob rau lub teb chaws txom nyem thiab peb tseem kawm laj dav qis qis es peb thiaj li tsis paub mus muab lub tswv yim coj mus khwv nyiaj, ces peb thiaj li tsis muaj nyiaj mas yog qhov no xwb. Ces yus tsis txawj tsis ntse ne, ces yus lub peev xwm yus tsis muaj qhov mus khwv nyiaj. Yog li no kuv thiaj li hnub no kuv los muab qhov uas txoj kev khwv khwv es mam li tau nyiaj qhia rau peb cov tub liaj tub teb los yog tub tu tsiaj tu txhu. Qhov kuv yuav qhia hnub no mas yog siv rau ze thaj tsam ntawm kuv no los yog peb lub teb chaws Nplog no kiag, xav phob yog Hmoob. No ces ua li cas los koj yeej yuav tau nqis peev. Yog koj ho tsis muaj peev no ces ib xyoos koj yuav tsum cuab liaj cuab teb kom dav me ntsis. Nyob rau peb teb chaws Nplog no, yam ib, koj ua tau liaj teb tseem dav koj tseem ua tau nplej rau mov rau yus noj ne. Yam ob, pob kws ne. Yam peb yog qhiav. Peb yam no mas nws muag tau pais tau ib yam nkaus li. Piv txwv hais tias xyoo no koj yeej tsis muaj ib qho nyiaj li, koj muaj hais li 5 lab los yog 10 lab rov qab los xwb, xav mas ua tau rau 3 xyoos xwb ces koj nyiaj nto pua lab kiag, los yog txij li 2 xyoos xwb koj nyiaj nto pua lab kiag. Mas yog koj yuav tsum yog hais tias khwv raws li kuv hais no, yog koj khwv tsis raws li kuv hais no mas koj xav tau nyob dawb dawb zoo zoo xwb mas nyiaj yuav tsis los li thiab na. Tiam sis mas lub tswv yim zoo tshaj plaws tam sim no uas koj yuav tau nyiaj ceev tshaj plaws, yog koj nyob rau qhov teb chaws ua pob kws, ces koj khwv kiag ib xyoos ua pob kws kom koj tau li 10 lab rov qab nqis rov qab los na, ces koj mam los ua qhov kuv hais no. Ho yog koj muaj 5 lab lawm no los koj ua los yeej tau lawm. Koj yuav laj dav li uas 3 lub xyoos xwb ces koj yuav tau txais rau ntawm li uas txij li 100 lab nce. Ho yog koj muaj txij li 10 lab lawm no ces 2 lub xyoos xwb ces koj yuav tau txais li 100 lab nce. Tiam sis yog koj yuav ua li kuv hais os, koj yuav nquag li ntawd, mas tsuas pub koj khwv li 2 xyoos 3 xyoos xwb na. Koj khwv 2 xyoos 3 xyoos xwb, koj yeej muaj tau nyiaj npaum li ntawd. Thaum koj tau nyiaj 100 lab lawm koj mam li coj los ntxeev ua lwm yam los tau tag. Tab sis yog tias leej twg ho khwv tau li kuv hais, yog tau li 2 xyoos 3 xyoos yog muaj nyiaj lawm no, sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv thiab. Ua li no, qhov thib ib, yog koj tsis tau muaj nyiaj nyob rau ntawm koj lub yim neej li, ces nws yeej yuav qeeb zog rau koj thiab. Tiam sis yog koj muaj tsiaj txhu tsis loj, tsis tau hais txog nyuj txog twm li, npua xwb na, npua xwb na, qhov kev khwv no ces yog npua xwb. Tab sis mej mloog kom meej meej os, mloog kom tog tog nej thiaj paub os. Npua, piv tias tam sim no koj tsis muaj ib qho nyiaj li lawm, tsuav yog koj muaj li ib tug nyuag maum npua xwb. Yog hais tias koj tus maum npua yug, yog tau cov las no ces koj tseg cov las, no ces koj mam li tseg koj cov las es tu loj koj mam muag xwb, ces nws yuav qeeb zog. Tiam sis yog hais tias koj muaj txij li, tam sim no koj muaj txij li 5 lab kiag xwb xav, no ces koj coj mus yuav uas cov nyuam npua na, koj yuav cov nyuam npua, tsis ntau, yuav ib tug 5 xees xwb os, yuav tib co las nkaus xwb na. Nej twb paub, sawv daws twb paub hais tias tam sim no peb cov Hmoob no yog noj tshoob siv npua xwb ne puas yog? Ib tug npua no tam sim no kim tshaj plaws na. Cov zoo ua tshoob xwb ib tug 10 lab nce na. Cov loj zog tseem yog ib tug 11 12 lab nram qab los na, nej twb pom ne, nej puas tau yuav, nej twb yuav sav. Tiam sis kev ua tshoob ua kos no peb Hmoob nyob rau lub lij ceeb tam sim no, tub ntxhais no yuav tag tiam tsis paub tag li na. Ces cov npua no ntshe koj tu tsis tau xwb, koj tu tau ces laib no na. Yog koj tu cov koj yuav, koj muaj li 5 lab hauv, nyob rau koj yim neej kiag tam sim no koj txom nyem heev lawm, koj muaj 5 lab xwb na. Koj mus nrhiav yuav cov nyuam npua kom tes taw loj pham phoob ntag, uas koj yuav ib tug 5 xees koj yuav 10 tus kiag ntag na. Ces yog koj yuav cov 5 xees xwb no ces koj yuav tu li dab dav yuav ob lub xyoos ntau ha peb lub xyoos kiag na. Ces yuav khwv kawg kiag rau koj 10 tus nyuam npua no ces yuav cov las xab phob xwb ntag. Ces koj tu li thaj tsam li peb lub xyoos, yuav los peb lub xyoos ntawd ces koj muag tug 10 lab tug 10 lab na. Koj tu cov npua ntawd koj tseem ua tau teb mov rau koj noj tib si na, cov npua ntawd tsis npaum li cas na, 10 tus nyuam npua ntawd xwb nws tsis npaum li cas, khwv zog rau koj los. Tiam sis koj yuav tib co luaj ib yam, ib tug 5 xees ib tug 5 xees luaj ib yam nkaus. Koj tu li ob lub xyoos ntau peb lub xyoos kiag xwb koj cov npua no luaj sib luag zog, lam npua xya yim cheej, 10 tus ne. Thwv no lawv pom tuaj yuav, lawv ua tshoob ua kos, 10 tus ces koj zoo muag tib txhij. 10 tus tub xwb tiag, yuav 10 tus nyab xwb tiag. Tiam sis mas ib leeg xa 10 lab, ib leeg xa 10 lab tuaj rau koj lawm na, koj twb txais tau 100 lab lawm na. Tam sim no koj tu tus loj tus me, tus loj tus me mas koj muag tus no tag koj twb muab siv tag, koj muag tus tod tag koj twb muab siv tag, tus tod mam loj. Tiam sis koj yuav cov sib luag zos ces koj tu ob lub xyoos ntau peb lub xyoos ces koj tooj txhij muag ces muag nrawv nroos muag nrawv nroos. 10 tus no tau txais 100 lab lawm na. Kwv tij cov neeg txom nyem, peb cov tub txom nyem, tseem txom nyem li peb cov no no ces peb ua no. Peb cov no lam nyob li no xwb tab sis mas peb nrhiav chaw khwv kawg kiag nkaus li. Tsiaj txhu mas tseem tu nyuj kaw taum nkuaj los yeej tseem yuav kaw li. Yim muaj nyiaj leej twg sim muaj nyiaj mas yim xav kom muaj, mas tseem ceeb tshaj mas peb txhob ntshai khwv. Peb khwv thaum peb hluas li no, peb hnub nyoog li peb 40 xyoo ces peb yuav so lawm. 40 xyoo tej ntawd ces peb yuav so lawm, peb yuav tsis khwv cia me tub me nyuam khwv lawm xwb ntag na. Ces kav tsij khwv kom tau txaus rau qhov ntawd ces li 40 xyoo xwb los koj tseem khwv tsis tau ntau los tso me ntsis rau tha na kha, tso me ntsis yuav liaj yuav teb rau tej me tub me nyuam kom txhij txhua, yuav tsheb rau tej me tub me nyuam txhua tag, ib chim no lawv loj lawm lawv ua rau yus noj xwb. Dhau rau qhov ntawd, yog koj tsis muaj lub tswv yim ua li cas? Yog piv txwv tam sim no yog koj muaj 10 lab no ces koj ob xyoos xwb na. Npua mas yuav ib tug 1 lab mas koj tu ob xyoos xwb ces nto lawm na. Ob xyoos xwb ces koj pub zoo zoo ces nto ua zoo ua tshoob tag nrho li na. Tiam sis tam sim no yog koj muaj 10 lab kiag lawm mas ob xyoos kiag xwb ces koj tau txais 100 lab kiag lauj. Ces kuv hais rau peb teb chaws Nplog los yog hais rau peb cov nyuam Hmoob uas txom nyem thiab tsuas yog tsis muaj lub tswv yim mus ua lag ua luam tsis ua dab tsi li. Ces koj mus nrhiav, yog koj muaj tam sim no muaj 10 lab lawm xwb, koj yuav muab yuav ib lub me nyuag tsheb cav dog dig 10 nyuag lab xwb yuav twb tsis tau ib lub me tsheb uas tsheb Thaib tam sim no na twb yuav tsis tau. Tiam sis koj yuav ib tug 1 lab, yog koj muaj 10 lab lawm na, ces koj yuav ib tug 1 lab, ib tug 1 lab, 10 tus 10 lab no. Tiam sis mas koj yuav yog ib tug 1 lab lawm no ces koj tu ob lub xyoos xwb na, npua 1 lab mas loj tsawv lawm. Ces koj tu ob lub xyoos xwb ces nto lawm na. Ces ob lub xyoos xwb, koj hais koj ua neej hov ntev no, yog cov neeg txom yeej txom nyem tsis muaj lub laj lim tswv yim khwv nyiaj ua neej tau kaum tawm lub xyoo no sis tseem nyob qhov qub xwb ntag lauj. Tseem muaj yus tus poj niam thiab muaj yus cov uas tshaj ces tsuas yog tshaj ntawm yus cov me nyuam xwb ntag lauj ib txhia na. Mas cov no mas peb cov nyuam Hmoob txom nyem yeej tseem tshuav ntau. Yog li no lub tam lij ceeb tam sim no, qhov no yog qhov thib ib uas koj los khwv es koj yuav tau txais ib teg yam sai thiab yam koj tu tsis txhaum li, tu tsis poob li. Koj tu thaum twg tau thaum ntawd. Tsiaj kaw rau hauv nkuaj lawm kuj tsis muaj mob thiab, tsis raug phaj nyaj thiab. Koj tu thaum twg tau thaum ntawd, koj ntshe koj tu tsis loj li ntawd xwb, koj tu txog lub lij ceeb uas ob lub xyoos cov koj yuav ib tug 1 lab ib tug 1 lab ces 10 tus 10 lab ces koj tu ob xyoos xwb ne, ib tug 1 lab mas loj lawm ne. Nws tsis me li cov ib tug 5 xees ne, tiam sis mas qhov ib tug 1 lab no mas qhov tias koj muaj txij li 10 lab nyiaj rov qab los. Ho yuav mus ua lwm yam mas yus lub tswv yim tsis ntse mas nyuaj rau yus na, mus ua tseem yuav puab peev lawm. Ob lub xyoos no yog koj tsis txawj khwv me koj yuav khwv tau npaum li cas? Tej txhia ces khwv ib lub xyoos no twb tsis nto 10 lab nyiaj ho, cov uas tsis paub khwv na. Ho ib txhia mas khwv txawj khwv mas, kuj nto caum nto pua thiab ib lub xyoos no na. Cov uas no ces cov nto caum nto pua no ces cov no cov tswv yim zoo lawm ntag lauj. Cov tswv yim zoo lawm ntag lauj. Ces ua yog koj muaj txij li 10 lab nyiaj los, ces yog koj tsis pom qab yuav mus ua li cas no ces koj yuav tsum tu li kuv hais. Ob lub xyoos xwb, ces koj cov npua, koj ua tiag tiag hais tias kuv tsuas khwv ob lub xyoos xwb, khwv khwv rau kuv xwb, tiam sis mas kuv tau 100 lab no ces kuv yuav tau ib lub me nyuag tsheb loj, ces kuv ho nyem mus ua lag ua luam, kuv mus qhov twg no los thwb no kuv mus tsheb lawm xwb ces kuv mus tau lawm ne, koj mus tau lawm ne. Koj mus ua qhov twg koj ua tau ces thwb no ces tsis noj zog rau koj lawm. Ces cov npua ntawd tam sim no no mas nws kim heev, tsis hais nyob rau teb chaws twg li los, peb teb chaws Nplog no ces tsis nyob rau lub xeev twg los yeej kim ib yam nkaus, kuv yeej paub tag nrho li na. Txij li cov zoo ua tshoob es loj tsawv zoo ua tshoob txij li 7 cheej mus ces tsis pw tsis luv ib tug 10 lab li. Leej twg los yeej yuav txij li 10 lab, tus loj zog mas tseem yuav 11 12 lab thiab na, cov loj zog cov 8 cheej kiag lawm ces yeej tseem yuav 11 lab 12 lab thiab. Nej kuv hais no ces nej yeej paub na, nej ua tshoob ua kos nej yeej paub lawm na, kuv hais no ces nej yeej ntaus tau nqi tas. Tiam sis tsis tau muaj ib tug neeg yuav los tu qhov no li. Yog leej twg sawv tsees tu no ces tus no yog tus xub pib ces tus no tus xub tau no na. Ces leej twg ua tus muaj 10 lab nyiaj ntawd ua ces koj pub ces tsuas dua li uas ob lub xyoos li pas tas hais los ntawd. Ces thwb no ces koj yuav cov sib luag zos xwb, 10 tus no sib luag zos ib yam nkaus. Ces thwb no ces koj tub yuav nyab, kuv muaj npua hov no, koj tub tod tus qhua tod muaj tub yuav nyab, kuv muaj no thiab tuaj yuav no ces koj cov ntawd zoo muag thooj txhij na, ces koj muag nrawv nroos nrawv nroos nrawv nroos nrawv nroos ces koj tau ib pob. Koj tsis zoo li cov me me es koj yuav muag ib tug tsis pom ib tug qab, muag ib tug tsis pom ib tug qab na. Ces koj cov no koj muab siv tag cov tod mam los, nws tsis zoo li ntawd. Lawv tuaj yuav ces yuav nrawm nroos nrawm nroos nrag lawm. Ib lub muag ib lub khauj khej nyob rau ntawm yus lawm, neeg tub ntxhais yuav poj niam txog li 10 leej xwb, yuav mus ntev na tsis ntev kiag li hos. Koj muaj nyob rau ntawd lawm ces tam sim no lawv nrhiav tej npua ntawd mas lawv tseem nrhiav nyuaj na, nrhiav nrhiav nyuaj txog rau qhov nrhiav tsis tau ces mus noj ib niag nyuj no na. Ces nrhiav tsis tau ces mus noj nqaij nram tab laj noj npua phas no na. Qhov mus noj nrad mas cas pes hais tias nrhiav tsis tau xwb. Ces qhov no ces qhov nej tu tsis xiam, 100% hais tias nej tu tsis xiam li, tu thaum twg tau thaum ntawd. Tab sis mas nws muab lub sij hawm qhov uas ntev no ces nws ntev txog xyoo lawm. Yog hais tias nej leej twg ho ua tau ua thu li no, es koj txhob xav hais tias ob lub xyoos diam es yuav cas tos, es yuav cas tos thiaj tau nyiaj. Tiam sis lawv nyob ob lub xyoos koj yeej nyob ob lub xyoos, tiam sis mas yog koj tsis txawj khwv ob lub xyoos koj yeej khwv tsis tau dab tsi rau yus lub yim neej li. Tiam sis koj tu pab npua ntawd na, tib co las xwb na, ob lub xyoos xwb ces lawv ua tsis tau dab tsi ces lawv twb pom koj tau txais ib teg, ib lus txij no lawm. Ces tam sim no coj los yuav tsheb loj, tau tsheb loj tsav lawm los, tsheb loj tsav, coj yuav mus ua lag ua luam los as. Koj yuav mus ua luam qhov twg, thauj nplej thauj taws thauj ub thauj no tau tag nrho ne. Tsis li ntawd thaum koj ua tau li ntawd lawm, koj saib tias koj ua tau mus lawm, ces ib chim no koj ho yuav ib lub tsheb li xya yim caum lab los thauj khoom rau yim yim neej, koj ho muab cov ntawd coj mus yuav toj rau tom ntej ces tsam no ces muab lub tsheb ntawd thauj los pub rau noj lawm xwb los as. Ces dim tej, thaum ntawd ces luag tej ntsia koj ces hais tias koj yog neeg muaj nyiaj tuaj lawm ntag, nce ib qib ib theem lawm, tab sis ob lub xyoo ham peb lub xyoo rov qab los xwb na. Tsis ntev li los ob lub xyoo peb lub xyoo rov qab los yuav mus ntev tsis ntev kiag na. Ces koj tau txais nyiaj, ho tej tug khwv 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 txog kaum tawm lub xyoo no txais nyiaj pua lab twb tsis tau li na, tsis muaj li na. Ib txhia cov tswv yim uas tsis muaj, cov tub txom txom nyem tsis muaj peev uas nto xya yim caum lab nto pua ib ob puas lab mus nrog luag lag luam ces tsis tau li os. Ho cov luag txawj ntse mas ua twb tsis hais, nto hli xwb luag khwv tau caum lawm na, luag noj lub tswv yim xwb ne. Luag noj lub tswv yim xwb ces luag yeej txawj yeej ntse yeej tau li ntawd, tiam sis yuav yog neeg laj maj pej xeem tog tub ntsoj tub ntsuag tub txom nyem, ces yuav tsum ua qhov kuv hais no xwb koj thiaj yeej lawm na. Qhov no yog qhov yeej kiag txhua yam uas los rau ntawm yus siv hnyav hnyav ntawd, qhov no thiaj yog qhov yeej. Lawv tsis rau txim rau yus. Yus mus khwv los kuv mus ua tau liaj tau teb thiab, ib chim kuv los pub tau thiab, yus ua tau ntau yam, tiam sis mas ob lub xyoos peb lub xyoos xwb yus twb tau txais li ntawd lawm. Nco ntsoov, yog leej twg ok thiab pab tsa ntiv tes thiab pab tiv tas rau, thiab tsis tas li ntawd, yog leej twg ho yuav kuv lub tswv yim no coj mus xyaum kiag tus neeg txom nyem coj mus xyaum laj dav li ob xyoos peb xyoos, yog leej twg muaj nyiaj lawm sau ntawv tuaj qhia kuv thiab os. Sau ntawv tuaj qhia kuv hais tias, tij, kuv ua li koj hais no ces kuv txom txom nyem thiab kuv ua li koj hais no kuv tau txais li no lawm. Tus twg ho hais tias mus zoo lawm no los ua tau li ntawd no los haj yam ok, tiam sis mas ua peb cov hluas nim no ces noj raws tswv yim xwb, koj lub tswv yim tsis zoo ces tsis luaj li ces koj yuav tsum mus khwv rau yam nyab nyab yooj yooj yim rau yus tsis loo thwv no ntau, thiab nws noj tau khoom tham mab xaj, noj tau tej tsawb tej ne, noj tau xua ne. Npua na, koj txiav kav tsawb los xaws xua ne, koj ua me ntsis pob kws me ntsis pub pub xyib xyaw do dwg rau noj ne, nws noj tau lawm koj tsis tau loos pees dab tsi ntau ntau na. No ces los sib ntsib li no rau sawv daws, qhov no vam thiab cia siab hais tias tej zaum peb cov tub ntsoj tub ntsuag los yog ntxhais txoj ntxhais ntsuag, tub txom nyem tub laj lim tswv yim tsis muaj, lub tswv yim peb cov tub txom nyem nyob rau Nplog teb los yog ntxhais txom nyem nyob rau Nplog teb es nej xav kom lub neej zoo, qhov no yog qhov yuav pab tau nej uas sai sai thiab li ob lub xyoos peb lub xyoos xwb rov qab los xwb ua tau nej tau txais pob peev uas li kuv hais ntawd. Ces ntshe kuv xav tias yog leej twg ua ntej ces tus ntawd yuav yog tus uas xub zoo ntag. Tiam sis txij li peb xyoo los ces koj lub neej txawv lawm ntau lauj. Neeg ces tam sim no peb cov nyuam Hmoob no muaj leej twg muab nyiaj nto pua lab rau saud ces luag yeej saib taus yus lawm thiab hos. Ces sawv daws yuav tsum uas pab tib npav yog leej twg nyiam. Cov no mas yeej yog cov txom nyem tsis muaj laj lim tswv yim es phwj hais phwj rau cov no xwb na. No ces los sib ntsib li no ntev lawm thiab ces sam koob tsawm phoov rau tej niam tej txiv, tus laus lawm los kom lub hnub nyoog ho txhob dhau, lub hnub nyoog ho nres tos peb cov hluas. Ho nyob li cov hluas no los kom me nqaij me txha me tawv zoo, es kom txhob raug khaub mob khaub tuag rau peb tsev neeg Hmoob. Sam koob tsawm hmoov rau txhua leej txhua tus hais tias kom peb tsev neeg Hmoob tsuas noj qab noj zoo, txoj sia nte tus dej lub zog lub hauv toj phim ntaub phim xo kho sim thiaj muaj zog xwb nawb mog. Tus nyuj kub tsuab kom tau nyiaj ntsuab, tus nyuj kub ntas kom tau nyiaj dollar. Es leej twg ho los txog rau hauv kuv Kaus Lim los yog Txawj Ntev Lis channel no los pab pab nias tiv tas rau, txhawm rau tias muab lub tswv yim coj los pab rau peb cov me nyuam tub ntsoj tub ntsuag, cov txom nyem, cov tsawg lub laj lim tswv yim li ntawd nawb mog. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video nawb mog, sawv daws nyob zoo.